Camera se zong zong. Ha, sina, sija ina. Tila. Pani bishi letera ase oh. Piti zong dong ga government de. Sa long je, long ma, aye, ta mong ma he. Tulong nung je ham le ba leo. Pichor de kusabi na. Mi mama. Ni asanga boda kilam ne number kara no. Pura no we machine ya. Yar. Ni video ya delete ta ho nia. Oi, this is the second count of today. Aye, aye, ma tsang bai share re ya, ali do do kano. Eba crop ya rang wa. Adlo yang achiruna do. Etu khan ase. Pani te ja manu khan toh. Hoile bi mas para tai khan ke bishi bhoi lage oh. Mas toh pai napai. Pani ekdum letera ase. Yate chawal toh fry kurina, ekdum suka fry kurina hali di ase. Uncle para. Yate ekta try kuri sabo, mom toh. Etu moi la brother toh starting ase. Tai hoile bi, tai toh starting hoile bi mas para bishi bhoi lage. Yes! Wonderful! Baba jai ase. Pathor ekta rakhi kena. Deep pani bitor te thik jabole koi ase. Pani bitor te thik gushi. Etu enika pathor halile na. Pani eman letera ase, kot mas pabo na? Mas bira toh bishi ase. Tai pathor te. Pathor te tai khai dia toh na. This is chawal fry kora. Aru etu pani te thori na thakibo. किस्मत का खेल है, देख लो। Tabana lu lang ma ni. Nandala thiri like you na. I'm also shivering na. Two. Oh. Itu sob, sabse kara wala toh itu hobo de. Achi mari dia toh. Ekta bi pa nai. Mas hi nai. Main tu nodi te, nodi bishi letera ase oh. Pani sapha nai. Pani ekdum letera ase, mas bi nidikhe. Andas para jai kena hat para mati te chui chui kena bisari ase, hoile bi napai. Pani yate ki pabo na, sabi toh. Yate mas kinika sabo. Pani bitor te hoile bi upai nai. Upai choi na. Upai kaha. Aji toh furniture na banabo. Jungle te, nodi te enjoy kuribo na ahisile. Momo olop kini kena ahisile. Ekta bi napai, olop bi napai. Morning te ekbar mara time te ekta duita olai ase. Aru aji rati tai khan shikari jabo koise. Shikari jai na eku pabo na napabo. Moi dikhai dibo tai khan anise koile. Kam kam kuri thaka bi alchi lage. Ketiaba toh enia berabo lage. Enjoy kurina na. Bhabi nabhabi. Ami khan bhabna kura nishina birai shi koile hoishe. Yate bia. Sabi, dukan ase, mas pura khai dia toh. Pathor te khai na thaka toh na. Dukan ase. Enia khai na birai mas toh. Enika borta ase. Mas nolai. Nodi borta enika khai na ase. Etu chutu baba para bana ase. Mas dhuribole na. Nodi tu chutu ase. Tai ekla para bana ase. Hoilebi pani nigire. Etu tu pani girile yate mas tu dhuribo. Upor phale mas kiman ase, etu sob tu yate jama kuribo. Pani dangor aise koile na. Hoilebi pani nahe. Tai etu banai na, etu Durga Puja nopongja age te banai dia ase. Hoilebi pani ekbar bi gira nai. Olop solop bi gire, etu nodi tu letera ahe. Olop solop gira toh pani. Hoilebi jor para girile pani toh dangor ahibo, etu time te mas toh ghusibo. Tai ekla para eman dukh banai na. Pani bi ekbar bi nigire. Yate buhibo ahibi koa para ahai ase ami khan toh na. Pani giribole nishina ase, apni khan mas khabo mon jaile ahibi koa para. Yate ahisile pani nahe. Aro moi piche phale toh yate chinta chinta banai di kena ase tai. Yate ekta ase. Yate ekta ase. Yate ekta ase. Tinta charta ase. Toh, yate para mas toh ghusibo. Piche phale para ulai dibo mas toh. Yate ase. Enika banai di kena ase. Tate charta toh yate ekta. Yate ekta. Oh, tate duita. Etu ase hoilebi pani nigire toh na. Pani nigire. Uncle toh etu ase. Etu baba toh. Etu ase, moi etia mas toh dikhai dibo. Etu ase. First toh etu ulaise. Etu ula time te toh ekdum khushi para bhabi thakisile. Ulai ula nai etu bichi te toh. Etu para chutney olop mitha para banai na khabo. Sobse mitha wala ase. Baba para etia chutney banai dibo. Piche tin te tola khabo. Etu ase ami khan laga kam toh. Aro chutu ama toh pas tenga. Pas tenga ami khan toh enika mehen kurina sukai dike. Etu ke ami khan isi koi, isi. Suka pas tenga. Etu ase, aji din bhor bera toh, etia ghor pongchise. Etia toh morning hoise, 3 baji. Etia 3 baji ase, etia toh jungle para ghor pungji ase. Ami khan sob eman eman bhag kuri ase de. Jungle te rati hua para aro battery bi thaka nai. Etu para sob tu jungle te para nai. Hoilebi ami khan bhag kura toh eman eman kuri ase, ami khan charjon hi ase. Ba, ba, ba. Morning te eman bhal nai. Etu bi rati te toh thik paise de. Tu etu ase.